parçadan oluşurken elektrik motoru yaklaşık 16 parça gibi çok daha basit bir yapıda çalışıyor. Dolayısıyla uzun süre bakım gerektirmeden bu makine sağda çalışabiliyor. Hikon 7W sadece bir elektrikli ekskavatör değil, elektrikli ekskavatörün dışında şehirlerde çok rahat çalışabilecek bazı özelliklere sahip. Bunlardan biri çevresel güvenlik sistemi. Bu da dünyada sınıfında bir ilk. Şu anda manevra kabiliyetinde görüyorsunuz. 4 tekerlekten de direksiyon yapabiliyor. Bu sayede